Jadi di hamu raja mi donga sautan nami raja nami magido kami siapon nami hasuto asa pedustahi maju kami dinanay mangalusi hamu raja ni donga sautan nami suang-suangani ng korang di hula-hula nami sa luhog na non magido kiti kami sa tokti raja ni donga sautan asa upas ada habi tayo namin ima pagi doon namin ito hamu raja ni donga sautan nami Jadi raja suhu nabi mohon mak. Jadi kita nama-nama kita lubuhi para sabari bata. O punta raja jolo matuk kota sela pudi na biduk kanina pardolo hot tong ihutunop ta siap pudi. Bolong hana na manulaon ang ginaman na gabi pasaw. Suang songoni manak sebaliknya. Takas manang yuhali sa puparan ni haduli muna sa rajetano na galibonan ni hasudon. Ima siya puparan ni Joramona na gabi hasudugulot di baga sa tikyon. Dinongdos rohada sida panakoko pagkatayo tuhita puparan ni rajetano. Asa perdolo kami mga nasangat tuhita puparan ni rajetano. Ima upasahat partikero perdolo tuhang doli marhidobur. Asa malalu sa mudahang doli. Gabi majalah horas awasan na makatay sa puparan ni rajehinala. Ala doktor sopiga do hita sa puparan ni rajenang kuha baralu samo dihita puparan ni rajenala. Gabi majalah horas song-songon yang idoli. Bona dia suto pa di baga sa tikon na bejuaron pasat pang idoli puparan itu pangrian. Gabi majalah horas mauliate mani dos rohata di puparan ni Rajetano di dong dos rohata. Di nanaing panakoko pakatayo tuang idoli puparan di Panluhutan. Di mana moretano tuang mangilam doh tuang mauli. Di baga sa tikyon di hamuang idoli puparan di Panluhutan. Nunga sadaro hanami di napasahaton panakoko pakatayo tuhamuang idoli di Panluhutan. Asa hamuang idoli nagabi raja panise manang raja persaut mahiti-hiti ulot tadi baga sa tikyon. Ubasahat kami ma partikiran tuhamu puparan ng idoli di Panluhutan. Boleh tema? Boleh tema di hamu ahaduli nami puparan dukunta Rajetano. Toho mahita si Tokoda tutu. Songon na ni aturon ni Okuta na parjului. Molo suhutin na hahana ang ginamanagabi persaut na. Ilok kamu sangat tuhami ang idoli mo na sa gabi hami Raja Panukuni dulot to sa dulot. Udalo hami may doon tingga di baga sa seret ni Roha. So songon ima dihita. Puparan ni Okuta Raja Panluhutan. Au nama kateo siya puparan ni Okuta na Marwatano. Upasahan tuang idoli. Beliau sangat tuang idoli. Puparan ni Okuta tuang pangerlang. Jumolo ma tuang pangerlang. Baralus na hamu ang idoli. Beliau sangat tu puparan ni Okuta tuang mauli. Alarong do biga-biga hita puparan ni Okuta na Moretano. Wah, dua-dua. Gabi matutu siap putin na horas. Na akong masongan ni na dua-dua. Nagpulat si baganting may na idulong di pangiringan. Horas may na dito na maramarami. Horas matong marsipay pangiringan. Molo tungaw pinamang katahon. Jalan na mga lusi-sise-sise ni Donga sa Hukakta. Sa dakong masongan na ilong ni na dua-dua. Asasada may nasilong pangarong dua masto silong paguli. Tusada pehita na makatao, sudah mahita nabotan uli. Songoni mahata siya naw, songor Raja Panukuni diulot sa dalot. Dihamu doang sahutan namin. Asa tiroy hamu kami amang Raja, tersingot dinamasa diulot si songonon di huton. Budima siya kami, mangiduban yung dulo siya kamu doang sahutan namin. Kami mah dihamu raja di hasuntan namin. Anak kulit kamu na masih balapas sangat. Jadi harke di nasa STEM. Kalau macam kamu pilihan asa masih balapas sangat pandai di nasa STEM. Jadi Bang Raja. Jadi OPD kita STEM Tanjung Merawati Kota. Karena yang makatay naman kita asa maratapak na kita tujuh tapi mo di ma di seksi ada. Soal nasarong na pe di Soprida. Seksi ada. Di dia mo nanway. Jadi kami mah adalah horas perjalanan di bawah. Jadi OPD kita
STM Jumarawat Kirikora aranay namunay ng mga katay sa linggadyo hita marsyal pasangap songan taon na ako nalaga din ito mangulahon nino di dalam PPH mapagkatayo no laos di pasahap mga 2 seksiyadat asa seksiyadat na martos ni Rohan na sida nohot primuro sektor na arong di inanon at ang songonima atas yan PPH kupasahan kami ma ada sison seksiyadat kupasahan kami ma 2 sektor na magkasuntong inanon sinongodi siyan PPH. Jadi gawi pajal horas di BPH namin, main pe dihita komisaris sektor. Nah, dia sektor sada sahak prodi sektor rono. Ia nama katayon main ima komisaris ya sektor tudu. Jada nama kasuhutun main ima di sektor obat. Main pe dihita komisaris sektor. Asa sada hatata sada tahita ginalaw hato pakadeno berako pakadeno. Main pe binasa masanga bontu sektor 5. Sektor 5 sektor 6 sektor 1 sektor 2 mau lihat emang di ruang komisaris nuaing P nang songoni di anggota di STM tak rahasia sektor 1 saharo di sektor 6 asa sadaro hatta di nalau pas hatta pakata yono nuaing P binasa ma tubuni anggota di STM tak ya adalah orang nuaing pe dihamu BPH namin nung nasa daruhan namin jala sada tahin namin asa hamu manalaho manise hazugutun nuaing pe pasantay mapakatay no tuhamu songoni mata siya kami Grabe ba kita STM Tanjung Rawat Kirikora alas tagado kita so dayo naik jadi sana sila pagkarong mga dua sila papuli kung ako na makatahon hindi na kita na kung ano yan jadi waktu kamu raja namin pangalan ko raja ni kasuhutan namin Sabi amang raja ni dong asauta asaw patak kasami jo parudulot diulot ka sa borong inol yang kamu detik kisah kuhami gabi raja namin asa binatakas pina 2 hali tapsiot tu paru 2 dihita na mardongatu baparan yo puta so panibata sa udulang may taiso suang songoni manang pariban namin na mangalat buru si Marmata sa udulang may raja ni pariban buru namin diambirang namin mahamong raja ni amang buru namin asa sigumpa mo maurupi namin barayos ang mga buru talubo 5 dihamu dong sa ulan namin marsero balumang may tamang raja suang songoni ma walang pang sangap tuhula-ula namin si Marmata disiyaw namin mau amang raja maralus raja suang songoni ma tulang namin si Manguso disiyaw namin mau raja namin bona tulang namin kapugolon mau lihat matulang bona nyari namin pasaribu mau lihat matulang bona tulang rorowon namin sinaga di perdalanan dobe nasida hula-hula na maramarangi marpau maralus rajai mau lihat matulang hari aja silitonga hula-hula na poso tagba mau lihat matulang aruan sagala mau lihat ma dirajai si matua ni borunani si anipar manurung si jabat sadari semalang burung nami dia bilang nami mau alang burung buru nama tua marpau dia bilang nami matong nasida songolima raja ni donga sauta nunga rade hamin ma yamu suhuk nani jadi yamu sisam nani hamuna Nabi amang raja jadi maka tayo na hita tuto
Dihamu raja ni hasuntan namin. Berjuluk karut melihat pemakta pertinggal dasa ino di siara aslo kolong linggana. Boi kamar bungu ipunya mamuna apa kali banginon. Asa songonirok kita tuna kekuran namin. Ate na sige tubukulan ni rumah. Tamano manis raja di dong sahuta. Nangpe tuk adong nama sa di raja di dongan sahuta. Oke dihamuna pasukan namin. Sagot ko sa taon tujuh siya bisan. Koko tujuh muna. Kami bisun raja di dongan sahuta muna. Dengar ini bisun. Dalam makanya masuk kami tu bagas menon di tongan ni alaman menon. Asa dia ma unokna, dia ma letakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nilokna, marboabo mahamu raja ni hasutan nami. Mulyate madihamu raja di dongas sahutan nami. Dinamani se rajai di gokko jauh-jauh nami. Dia ma tutulak lakna, dia ma unokna. Dia mahatana jala dia mana di dokna di gokodo jojo nami raja ini panggabia perhorasan do amang raja hidup kami raja di dongas sautan nami mau lihat tema dia musuh nami panggabia perhorasan do hadero tidak buat ada yang amang raja ada orang katarina dua nandokna marakuk dengan nauli pardongan dora linggan asas yakuk na songon na hudul sindur na songon na mardadan Yakub ni panggabia perkorasan asadak tani buri-burin na right marsida otan Yakub yak kanauli dia ma akan eksitari otan di parkumata abaran itik iyon asa adong si bigion si Mario si peoton ni roha abaran parkumata di bornon takas maraja yang sebut nami marbuah inubuti sa kausaуда Mulyate matutu dihamu abang raja dongas sautan nami dinamanak kasir rajai di panggabi apa horasan nauku pasahat kami sadabu sona na dua dudu takas nau jukur ba takas maku jua kola takas mahina maduma takas manang marora di nama nakasi rajai takas matutu kami marbuah-buah amang raja inang sorry pada di hari nau salku toko mai di hari Sabtu tanggal sada bulan 10 tahun 2022 nunga jungolo inana huwa holongi hami maru jungolo siatongani bagas nami ima napala tapadu-padu nongbong bostam bakenina nami itongani bagas nami alani doa mang raja dido na tua-tua molo matua sada na tua-tua iko paboto ma tudongan na tua-tua asatung ditiroi jala diajari hasuhutor dinalao pature ulaon nanay pasinong adat ni na tua-tua nami siap portinyon ima abang raja takas na jala ima sidoron nami tuhamu raja ni dongas sautan nami sidobuti kami abang raja mau lihat tema dia kamu raja di hasultan nami atau tormarun unda bolos yang kami dongas sahuta dengan manian di pajojor kabuna jujur ngulu ni dainang mata holongi asa taboto akan eksida dongat ta marsugut so lima dohot pangalapas sangat non tu raja ni kuda-kudata sidobo bisa dongas sahuta mau lihat matutu di panireon ni raja ni dongas sahuta nami takas matutu pajojor kami so jujur ngulu singkat di nadodo nanyo dia na tua-tua ni maupun posto boru si marmata titir do maranak titir nang marboru marpahompu si anak marpahompu si boru dia anak bawa tuluma sian na tua-tua boru tulu dototong alani do amang raja sian dos nitahin namin kami hasutong margasiahan marpangiluang kami tuhamu saluhun namat taraja inak tatoribada ulau dinanaing si matumoto di hari marsubut soba nami tuhamu amang raja
Pulau Sormadua ma patubota. Budima hata nami sidoboti mahami piroy hamu hami namang raja. Kaya masuhot namin. Jadi sakap muna din ilaw pertuan ini dari yang nakakulong nagsugot girobok tamu ilaw sa Sormadua ang nang titir maranak marburu makahok ko siya nanak makahok ko siya dulu. Moro siya kami daw sa huta para siya sa hutong kita. Tokma dus rohata di sino. Budulupi hati may siya daw sa huta. Wala non rapat mengangsang na kita pura jadi budak-budak tak. Sino di siya kami daw sa huta. Mauliate matutu dira jadi dongas sauta namin. Natotong sisa daulaw sisa da tay hita di na mga rumput hula-hula ta. Suang-soni ma dihamu hula-hula namin si Marmata. Pulang at kaupo. Usak kami rohan namin at kabere munondo. Di ulaw ninong namin di ari marsugot patukot tama ulaw Sormadua. Wala pa mi sangat tuhamu raja namin kiroy hamu hami. Tu hula-hula namin si Marmata. Sinubo di kami. Guru namin pasat tamu jo. Mulai teman berhakkan mulai teman di rumah kobar sebuah wabu yang bersurut di tahu manjol di lebunan di kosmen alat atas dobo kami ingat pikir maranak pikir mergolu leburu kami dalam merpau pusat anak merpau pusat poli. Jadi kalau kami udah Marmata satu lemah di sini. Mauliate matulang giling bahasa na pinatu kamu tuh kami pargel yang ngomongan. Doain kau kuliah kami sangat tutulang kami si Mamusong. Kudu yang kami raja nami. Mauliate madiamu amang burungan marga siahan. Nungay padilamu di mana. Udah betul ini sadari lon. Ya raja di Ulau Sormadua kabe do na ko buat. Tikir mana tikir marko siya na marko siya ko. Ito betos na amang boru. Sito binawin na rin kamami amang boru na marga siya. Ito ko din. Mauliate matulang didenggam bahasa ng pinatubang mo na yun. Mga ito kami sana tubo na tulang namin kapubulo. Tergulang sangat jadi jurai niru mobil tua ini biru gabina Nabi matulang tahu nama kata yo kirim tulang hidup alai kuna tulang mahami sonari pikir antak kubur kita buat tulang Nabi tulang jadi boleh dikurung pe main boru masih orang sampai tadi Nabi jadi boleh siang kami mau tulang muna tak pukul Bandar Binauri nade kami amang boru julanta jala kuarni sudah minang ini mengali patakas mau laut Sormadua kami majalah orang sama boru Mauliate ma ditulangi bona tulang nabi takubulot. Wahai paulang kami sangat tubo na hari namin pasaribu. Dia mau burung kami, mau riset kami bulan hari dari majalah Horse nasihat kami alhamdulillah di Tuluti apalah hudang-hudang nabakas na kanin di pengaduan muna Ima Ulau Sormadua kemudian masyarakat kami muna dari Pasaribu mula deh Mauliate matulang. Wahai paulang kami matutulang robo namin sinaga. Di perjalanan ke Rajai tuhula-hula na maramaragi marpangidoang kami raja nami si sada alus ma rajai marpau Aryaja Silitonga udah kami sangat turajai Mauliate ma raja yang burungan
paong na hula-hula na puso. Wala na marangkip. Na pagkasusunod tao. Wala naman ipaturak kamo. Ito lang pinali ka marangkip namin. Moriate matulang. Suhula-hula na marangki Ariadja. Jadi sekali dia mau macam sana di aktifkan dulu. Opara dia pula dia sonang. Olot lah kora-kora. Olot lah. Karena apalagi situ gulung-gulung. Ama anu tidak. Apa sih itu sakit. Olot lah. Jadi kami menjaga horas. Kami raja di hula-hula muna. Nama lihat turun kami noai. Soalnya hula-hula tulang. Nama dulu bi. Apa lagi mah deh. Hula-hula dapat turun. Kerja horas. Boleh ate mah ditulangi. Upasan kami. Tutulang kami hula-hula na marang-marang sito mah. Tu hula-hula na koso taba. Jadi, mula na mga rituatang at maridang kanariot. Musli, naking, kagunagon, posyak kami, hula-hula tagpa, turun sinawin na rekam ma, dala, oras-oras na ibagdari. Boleh ate matulang. Upasan kami tu hula-hula na koso aruan. Beliau kami sangat hula-hula nami aruan. Gabi matutu siakun ina horas. Tu hula-hula na koso sagala. Gabi matutu siakun na horas. Songoni ma raja nami raja ni dongas sa hutan nami. Nung atung marliat pagkateoni huo tosok kami tu nasa orong ni hula-hula nami. Jala subedo nasida manurobi. Oleh ate mali Tuhan idenggan basa na pinagtumpan ni nasida Tuhan nasuto. Pemimpinan amang raja oleh amuhan nasuto. Ro naman yan. Ro naman na. Ro na tulangam. Jadi boleh ate mga dihapon raja ni suhok namin. Alam nga sa tulog na kiningan sudi raja ni huda-hudata. Atau bonoboy niyan langsung mapagdodor kamu ketika acara tamarsugod. Ako na nagsila hunod tamarsugod. Sa itong di bigay amat taraja inakta soribada. Asa bui tinggal namin siya itong sahuta anon. Aha Unaon nagsisakawat tamarsugod doon ketika acara. Sinunod siya itong sahuta. Moliate ma dikir paniron ni dongas sa hutan namin. Sungo konsep na upatupahami upadodor kami masya non na lubihurang boy raja ni dongas sa hutan namin maniroy kami rap dohot nasa horong ni lula namin. Isa kabirohan namin dyan siya tepat. Mopo nga inong namyot tujaw-jaw na so pinukkan itangan na. Disi dijo kami matarlungobi pagulan ni Huria hal KBP Tanjung Morawa Kota. Rap dohot dongas sa hutan namin. Tarlungobi ma dihorong ni hula-hula namin si Marmata dohot tulang namin si Mangusok. Nalau pasaot adat perkudi tuyong namin. Songonima dusipul ulo mopo. Mangulun ma sa tokir rajai patupon nami ma acara keluarga. Laos di acara keluarga ma patupon nami marsi jagaro. Ubagi dohami tu hula-hula nami dia di hulaon na marsi jagaro ni totok rade hula-hula nami nalau makehe hani pargeleng muna dun sidungi marhatahu wasima padua di suhud uhud manjaha jujur ngolu dun sidung acara jujur ngolu hujau hani ma parjolo hula-hula nami
taba sahat matu hula-hula na poso parjolo matu hula-hula si marmata tulang nami si manguso bona tulang tapubolon bona nyari pasaribu tulang rurubot singaga hula-hula na maramarangi marbau hula-hula na maramarangi haryaja manang si Raja Sona dot silitonga hula-hula na poso taba aruan dot sagala duh lasundur ma pajohon nami dinasa horong ni hula-hula nami tepat jam sada ubagido roha nami marsi panganom mahita molot tungso si kop dope di pajauan ni hula-hula dung sipul mangan ujo kami pemuse nasa horong ni hula-hula nami di permanganon dung sipul mangan ubangido kami tong haradion ni bangulan ni huria nami dinalao patupahon tangiyang sipul mangan dung sidungi disima marurung mabuse dihami dinasa horong na makkolong hami disima hami majalo pangurupion sian namar holong ni roha dihami hasuton tarlumobi ma dinamar dongat tubuh dohot akka pungu-punguan disima jalur nami tepat dung sidungi saha matu punguan ni dongas sahuta dusilung dongas sahuta bukan idohami ma tu hula-hula nami si marmata do tulang nami si mangusong marsadani rohama rajai nalao papuhon pakatayon nadenggan nauli tuhami pargelengomu laos waktu hami ma ata nauli nadenggan dusilung upasat tami ma tepat jam 5 tepat tupamula ni huria dinalao manutup batang jala manarot tu dia songoni majolo konsep na boy terpajajor hami amang raja dihamu dongas sahutan nami tiroy hamu hami raja ni dongas sahutan nami jadi raja ni suhut nami jadi naparjolo nakinik kamu na mong sipul acara moko terus acara keluarga acara keluarga mahata buasi laos langsung mah pangkoraut tak hula-hula nah jadi suku-suku sian hani raja di dongas sahutan puna kepala membuat buat tak kamu na di namar si Jagarojo di acara keluarga mahami membuat dua di gondang langsung laos maruduk madisi na ulaw marsi Jagaro duduk dua songoni mah raja di dongas sahutan jadi raja di suhutan napa dua hon di namar si panganon boha hamido napa tu pahonon sian raja di dongas sahutan muna marsohara kamu raja di hasutan lagi mau liate madi hamur raja ni dongas sahutan nami dengan bahasa na pinatudo mo kami hasuhuton nian amang raja hamudo tong patupahoni alay no aingon adoptin na burju boru parketring nung ngahupasat tami tunasida alay na posdo rohanami tarsimo di na mga turros si panganoni pardalanan ni na mga ni totongdo pasadon nami tuhamu dong asahutan nami dinalaw man ngurupi kami raja ni guru nami na mga turho parmanganoni butima alusya kami raja di dong asahutan nami jadi suhut nami molo madistribusi hosi panganoni non di urupan nami rohamuna raja ni hasuhuton jadi dudukna dihamu raja ni hasuhuton nami ya boha si patupot tersebut laos katahok kamu langsung Maria laos di parjabaron tu ulos sekaligus mah sekalian mangamin non manuturi molo adongak kana kurang lobi mau lihat udah kami sumut nami melate
Setawi ma diraja di dongas sautan nami mangalak sangat kami jolo puasa kami maju sangat tunasa horong di ulah nami asal konsep kami usia dongat songot konsep berikutnya tulwali makonsep dunia ini Allah gabe sebut kami terus kamu mah mau lihat mati hamu raja di dongas sautamu di sautan nami nau ditulubi hamu kami raja ni hasutun suang sonido nang di hula-hula nami si marmata nunga kujau kami nak konsep nami tulang meralus rajai di hararion ni rajai hula-hula nami si marmata hidup buruk yang aneh Gadima jalan horas baru memutuskan lagi yang hula-hula si marmata bunga tuh mantai mungkin akhirnya seseorang nami Adikat to kamu ngalaho molo di hata nuagi dokon uka uku ala kadang di pandang kamu nang tikisi langsung do di alaman soba muna hula-hula muna hamisi marmata manang panak komuna do tu tong alijay lima siap kami si marmata mau lihat ya mau lihat ma di suku-suku ni rajai raja nami dang na lupa kami isi amang raja alay jolo ko se pami juga aja nakingan pagkateonon alay nunga ba nukur rajai walu si kami ma nuay di suku-suku ni rajai di pangiluan nami jala konsen nami tu hula-hula nami si marmata do tulang nami si mangusok dung silu tataruot na tuwa-tuwa tuingana parsabok kinani panakpokon nami do kami amu tubagas nami isongonima buah-buah nami tuhamu hula-hula nami si marmata dohot tulang nami si mangusok suang songonima nang dongas sahutan nami gabi matulang mau liatin matulang suang ubasa kami masakat tutulang nami si mangusok matutu di bagasan parfumata di bagas pornilon mau didadingkan di bagasan ulau serma dua guru nami amang guru anu tambahan ya ulau untuk kasogot namar minyak do atau si duduk tuh naman duduk naman Mulyate ma ditulangin na pengamar pangdoon na tulang tu raja ni dongas sahuta alay do raja ni dongas sahuta natin terkonsep pamu masude alay marpangdoon kami om majo na konsep pamu marjulon alusan pasakon namin sangat tuhulay baru pendongan ditermin kedua upajajor kami karsiwal tumulos do bon ni nagyotuan do perjambar so ni malus kami diamu hula-hula nami si marmata raja pinasama sangat tulang kami si mangusok Bola de magiamu amang buru nami markasia idot itu amang buru kami punya dari di sini kalau kamu kami menubak sian dia kita taruh nak buru kita betul sibuk buru nami mau lihat matulang na urju baik pe umasal kami mah saya buru ada di tempat kamu nanti ini kurang sedikit ini. Burung agam sisa majuan nah, yang kata lobi. Tuhan mengurang pengalaman. Di bagas Tuhan mesti jaga rumah dia lah. Kita sudah berjuru. Lepas 2 tahun, studi lo tata ruang keturunan yang terpajak rumah. Setahun cukup maksudnya. Tiba jauh mengurung. mau lihat ma dirajai ulang mahita buse songon nani konsep di doa sahutan na tutuni huta asa sali mangalusi sude anong partero-tero buse manukun akahorang ni hula-hula nami mau lihat ma dinasa horong ni hula-hula nami tarlumobi ma idong sahutan nami songon na tuan-tuan di nama buat Tuhan Igoda kami jalan Marsi Jagaron
patupon nami do maralaman alay marbagi doa kami Tuhamu hula-hula nami tulang nami do sudema hula-hula nami nang do ngasahuta molo petung di bagas no maralaman may raja nami mangida situasi ni ingananon budima buah-buah nami Tuhamu nasa orang ni hula-hula nami dohon do ngasahuta nami so konsep berikutnya si patupao di parmoting ni natuto namin so ngobuan ni natuto namin patupao namin malugu si Kiyo so ngoparjabaron na ku konsep kami oleh ate ma asa dang duli ma makatao tarsimot ku parjabaron jadi sekali pagi kita akan tuh unang hula-hula pos dorohan nami di ulo permomponi raja nami di haroromu na marsugo siap amoma tulang nami si marmata sabut manut ulus terpudi si pasahato muna tudainan mengkontak di tokong belas nami los di permomponi raja nami doon hamu raja ni doon sahuta mangalopon di permomponi at personal makonsep di permomponi raja ni doon sahuta songsen ng ulo-ulo nami doon ko ba masuk kami no day ng postang di tokong belas nami tujabu-jabu na supinaulitangan na doon namin pamula ni Huria mabuka iba ulaw tatari masukot doon doon namin manihamur raja ni hula-hula namin suang-suang ng tulang namin at suang ng konsep ni Parmopon ni raja namin parjulo marhuwasi mahimis sa bunan ni hasuhuton anon umasahat kami matuhula-hula ng suarmata suang-suang ng tugas sumakosok duksi umasahat kami manon manauri siya raja ni doon asahota laos mulat menatu rajai dos maruhani rajai hula-hula si marmata doon si mangucong papot tuhami bonan niya suto mengaku mahami di barpopon dan songoni ma ditulipangnya doon siap kamu raja ni hula-hula namin dinong dipasahan ni ang giduling ko nakin di bagasakit ko di salut na dinong nonor bolo tumpe patupot tanong masih pangadon jam sada bolo tungadong raja nabi di raja ni hula-hula na sutar juhami di raja nabi sutung dan napakurangi sangat di rajai dusipul masih panganom ma anda pasahaton nami bajo ni horong di hula-hula musik alay mangido kami tikir raja nami di nama jalo pangurubio na nosiap nama rapolong di roha di hangus sa luhut na di buru nami bere nami suang silo at tubuh nami suang soni ng raja ni doon sahutan na kaning raja nami di nang ditaringoton ima suang buwan di day nangon raja nami terlububi di hamu raja ni hula-hula nami di las di roha nami di dus roha nami doon akakiku doon poparan di day nangon atau pama lobu sitio atas sono pa dalan na perjabaran raja nami jalan nungga do suruh nami sa buda basugi sa hatu tanga perserakan on omma nahu batu pahani pasahaton nami matu rajai hula-hula nami si marmata odolan manang idok may ihur-ihur pasahaton nami matu tulang nami si mangucong ulu hupal pasahaton nami matu bona tulang nami tulang bona pasahaton nami matu bona nyari nami sompa nabu pasahaton nami ma tulang nurut nami ima sias sopa laos pasahaton nami masalu na horang ni hula-hula nami sa mulai hula-hula na marangi sahat tu hula-hula na poso pasahaton nami ma sias sopa di raja ni doon sahuta pasahaton nami ma tulan doon siap panapuli jabar ni nanardokan tubuh pasaton nami ma panapuli tubuh pasaton nami matangkala sada manatangkala rukuk sada tubuh na dua pangalonan pasaton nami matangkala dua tangkala rukuk dua tubuh so padebata pasaton nami matangkala rukuk tulu suang soli tu pariban nami pariban na mangala boru sinar mata pasaton nami ma siap tulan suang songoni masaluhun na bodo tungadong tiap kapungpunguan pasahaton nami ma saluhun na jabar nabu raja nami ima nang ubasadahami tahi nami nang naing manobahamu raja ni hula-hula nami bodo tuari marsu raja nami ikol las dorohan nami las rohamuna raja nami dinapanakor raja itu hula-hula nami doho tulang nami doho raja ni doha sahuta ima dinamamukak hukum ni day nangi ima burumuna ng postang dito nga di bawas nami laos ima Panginoon nami siap kami muna ni Hasutun
bulu tu ngadong raja nami anong, bulu tu perbedaan, adong do perbedaan nong pinatuban ni raja ni dong sahutak imak STM Tanjung Marawa kiri. Nak kaning pasaton nami may dos marwata bulu tu penon, anong maniroy dia kada jadi dong sahutak, dia kapanggalian no pera jadi dong sahutak te, dos marwata asa boy sangat dohot digat dia ulo tamer dia tamu tu masuk. Alay songonon, mangilit marsombahan ni raja nami terlumubi di horong ni pungupunguan. Raja nami dihamuak na pungupunguan na marhorong di ruhan kami bonan ni hasuhuto. Mula solo selesai do pesude horong di hula-hula mangino maapani daftar calo kami masuk punguan. Daftar calo kami masuk punguan. Asa jagar ulau saurmatua. Unang anon mangino kami satok kijok. Satok kipahami wala pasang anggaran do ina nasida. Alay ditikyo kami diriya dagon mangino kami ito kapungguan. Dulu selesai masa luhut na horong ni hula-hula asa hudalo kami akka horong ni pumupunguan. Tasong lima iling-iling nami Panginoon nami. Mau lihat ma upasa kami mapaniruan Tuhan murah jadi dalam sahutan nami. Jadi asa hutolosok kami asa saliban uray no bulan no. Raja nami dihamu raja ni hula-hula nami si marmata nakanim mga tahu kami di ulah permoko di pasahatok muna mak ulus sabut nang ulus parpuri. So lima haro di baligin at pola masabi kita na perseradong ulus batang. Niya pasahatot nami luto na dito lang kami si Mamutsong alayo matikina kita no perserakan at pola pasahat kami hudan kami di ulus batang. Laos di bagas at tikyon di namang gabi hamu raja nami di hamu hula-hula nami suang-suang ito lang nami si Mamutsong raja nami dan tarotahan kami balgani holong muna itu kami pergilang muna sa dia raja nami na nagpatupaw mo kami akan pergilang muna tadi kami lau mengaduku kamu alay derek kamu meraja nami dere munay para munay sini munay asang giat buhi terpasu-pasu sa luhuna ima pagilon nami tu hula-hula nami do tulang nami sa Mamutsong alay bolo tutulang bona nyari hula-hula marangi tulang do robot saat hula na posok 5 lebar ma pakiduan nami raja nami. Jadi di dinas dirohan nami di dalam pinasahan di rajai akka daudi na dinggan magiti-giteon orastir dohot ulus nagadang sito rambut kami raja nami dihamu semulai bona tulak saat hula-hula na posok bulu tumpe di harong ngai raja nami bahoni nami las maruhamu raja nami di sima pasang kami kadududing roh manong bahamu raja ni hula-hula nami so manina pangidon nami nami tuhamu raja ni hula-hula nami so ni raja ni raja ni bunga sautan buti mami tirihamu raja ni bunga sautan nami di bunga satikyo oleh tema disukun-sukun ni raja ni bunga sautan konsep siap kami Laos di haroro ni raja itu patupon nami pasaton nami jabar ni nasida. Jadi mah kami hajuto. Jadi oke dihita nomor dong sahuta STM Tanjung Marawa kiri kota. Ay bolo pagdating punya partinig aku mahira tipir-tipirnya alaya di boha dihita nomor dong sahuta masing-masing orang kita tatuturi raja yang suhutot. Jadi tidak ada habis mahira nomor B di pojok kamu untuk tertik acara tamar subuh. Itu subuh nami moloboi efektif mah singkat barat dok jelas tersomalina sian panturia sian raja doa sahuta berdum tiki cuaca sonario moloboi ulang mah bertili-tilinya tersomalina oleh tema di paniron ni raja di bunga sautan nami di konsep na kupatupan namin ditulog yan mo ron bahit pe pasaton namin masa urok tulugan namin ada ditulog jubo lo pa pasat kami tubagulan ni Uria
di Parmopo jam sia tepat Di kita bangunan Huria. orang kami asal aja bangunan Huria. Jadi gawi majalah horas dihamuhan sehutun nah kengan didiki mopo jam sia rade mahamilisi. Bagian 10 mangan amang raja. Memang jamang katanya itulah. Di dung masih panganok kita jam sada dinatangnya 10 mangan rade mahamilisi. Di jam 5 di pasar Tamuma tu bangunan Huria dalam perbedaan di STM Tanjung Murah Kiri Kota Radema bangunan Huria di sini. Semua ni atas yang kami di radio Huria mau dari gula. Mau lihat tema diamu ang bangunan Huria nami dari Tanjung Murah Kota. Mau aing pe ulang kami masangap jalan asa tuturiamu kami raja nami tu hula-hula nami si Marmata. Jadi majalah horas. Jadi kalau dotong dongan tubunan besok kalau di perjuangan busi dongan tubunan besok permatanan dong di hol. Agabe majalah horas mulai dari Tuhan tak mulai dalam di putar republik kita nama marangki bukan putar si mata raja di mana di pasar ginami itu dongan tubuh teresanon tas maluan isi. Jadi mulai dari hamul raja yang mengguru nami berkasihan. Nak ini raja yang mengguru rumah ubat tangi kami. Sangkap ng rencanamu ima adat di Persari Maduaun Saur Maduaun ni naburu nami ng Mustang dito ni Wes yung tao namang buruk kurap namang buru na burju jam sia acara permompon ng buru nami moro siya kami hula-hula mo si Marmata Radema kami raja namang buru las disima kami pasahaton ulus parpudi Ima ulus sabut tuna buru nami nam sarumaduon. Dalam buru. Dia tahu kamu itu lagi doh komos. Tarikot perjebaran. Nah masa dihamu raja dalam buru nami. Merosiak kami hula-hula musi Marmata. Posro hamu raja dalam buru. Aku kami hula-hula musi Marmata. Panampur-nampur itu kami hamu kabar buru nami. Merosiak bernani pasahamu Tuhan dolan. Tong-tong ma lasroh nami hula-hula musi Marmata. Suang-suangoni raja dalam buru. Masalah ulus menang si pasahabat nami itu kamu sudah pergelongan nami posroh hamu buru. Ganun to kamu parang inaburo nami ang lusot nami posroh ni kamu abang buru nami. Itulah suang-suangoni raja dalam buru. Dia tahu kamu nakin masalah paupuhon no kadi maham si hula-hula tulang bakal bendro benam. Jada ia tahu kamu nongtong di mana laho Fata ko kamu hami hula-hula si Marmata do tulang si Mangusong tutong ani bagas mo dito taruhon na buru nami sa Rumador tungi mana persatu kinani Radema hami di siya ng buru so onima siya kami hula-hula mo si Marmata silo ko di mahami tupasangan partikel to mo puna suhut ang buru nami siya mau lihat tema dirajai hula-hula nami si Marmata jadi bahasa nama nolobi sudi akka konsep jala pagiduan nami turajai noain pe bupasan kami tikyo jala walang pami sangat siya tulang nami si Mangusong Satu kira berawat ada manusia Mari malam ada. Sige kami ng atong Brasilo. Ano sa na yung buru na burjo. Mulo tulang Mo pwede na kita kita he. siya tulang Siya sa takas hindi ka nga terus sa pera na rin. Siya ba? Ha? Jadi berdua kamu saya tak siapa Tuhan namin kapag kita tayo sa kami. Olo urus do siya rajai tulang nami si Mangusong tak kabatasan nami raja nami Memang buruk. Jadi nabili ko po siya tersebut di pacaparan ng kangin. Tidak berkomong buruk naking ulo hipal. mulo tulang Takas lo hipal na. Ulo hipal ulo do kosong na yun. Ano?
Ayaw ko to kulin na habe, walang takot na. Kusang na naglohot. Jangan ulu Korea mah. Dito. Jadi, nah butuh panik sampai lebih. Jadi, orang guru, ayah butuh kamu boleh dapat itu lamon. Kau boleh berarti. Nah, maksud, sampai kamu udah pakai nena itu maksud. Oh, suruhan itu lagi. Atau butuh nak tanduk kunung berkecek tanduk tapi sudah ada karo. Ini mah, ada dulu kan? Ini dah. Asing ni nasib ko pang guru. Ada. Lima setahun sebelum itu. Abang guru sehat, marpan hidupan, ulang lagi marpau Tuhan ulang mang acara masuk mahan telepon. Pengurabukan pula si mamidang lat mado ula-ula nama orang di marpau. Ini pamilona. Dan itulah. Uleo kami sangat tu bola tulang kami Kampung Bolu. Garuma Jalan Horas. Tulang. Abang Guru. Kami tulang. Jadi, Ben aku nanggung Abang Guru. Tadi mah habis sih. Lima sana sekolah ni. Abang Guruku asal anak Guru aku Bulus. Siang kami. Lima utaya. Hidup tulang. Tadi mah habis sih. Pasimot di Jabar, kita nak kilo guru. Tulang tulang. Tadi bahan las corona di si abang guru. So ni masih kami bola tulang tak perlu horas bang. Mau lihat tema tu bona tulang nami tapu bulu. Waktu pasar kami ma tu bona niari nami pasar ibu. Paulia tema di hamu abang guru nami nunga nonor di banjar hamu tu duluan natoro di acara bersugut. Alai napa bilang bihum manuai ngau ai tadi ngobrol sahutan ki asa ta pakai tiki do efektif mamer kita di cuaca sering berdalam di sugut. Lima nomor 1 nomor 2 muse di rumah kamu nak kani siang bonaniari 5 lembar mangulos nadi mah hamil isi do jabar si pasal kamu na tu hamil basia sopa iro tutu kosna tu bonaniari nadi mah hamil najaloi nama guru sumuriwa siang kami bonaniari pasar ibu magade OIP upasan tamu matu tulang rulungun nami sinaga. Kami majalah Horas. OIP upasan tamima tuhula-hula nama Maranggi Marpau. Mau lihat sama tamu pengajar yang guru nabi makasih hari saat kami ini Marpau hula-hula nama Maranggi. Jadi para takasi penjut kami konsep guna jalan nunggu dulu hula-hula di tulang. Jadi siang hari hula-hula nama Maranggi Marpau. Sito lo tinawa di makalay. Konsep guna kinon 5 lembar maulos marsugot yang si pasukan namin. Mga rade mami si marsugot raja ni mong namin. Kami siyang magpaong hula-hula na Maranggi. Sito lo pinolo istulot na rin ka mahoras. Mau lihat tema ditulangi Marpau. OIP upasan talima tong tuhula-hula nama Maranggi. Hari aja doho poparan ni si Raja Sona. Kami majalah Horas di hamu abang guru nani makasih. Tadi untuk terus meneksi kayak bangun mami tu hamu abang guru nani. Tadi mahami abang guru nasoni begitu. Ibu teman-teman yang boleh jabar di luar kami ini kebaik kami kita panggil nani. Oh suruhan itu dari Jalan Horas.
Maipeo pasatami matu hula-hula na marangi Silitoma. Surajay Silitoma. Mau lihat mga amang boro. Akas supaya diwot kami kung atong sisilso naman ang Ricoli, Teodoro sa mga suwaneme. Ikonsep ko, rencana muna siya. Kami hula-hula na makamarangin Silitoma. Sito mo binaw na galing kabahan. Mau lihat madi tulangi. Maipeo leo kami sangap. Tu hula-hula na poso taba. Hula-hula na poso taba. Jadi, boleh hati mak gagasan dari on di semua kumpul namin disulikan konsep orang dari Pak Kapolri nanti kami sian belum pernah poso tapa suruh pindah kama siap kami putih mak oleh hati mak tulang Moai pe wasat kami ma hula-hula na poso arwah gabi ma siap tumina oras sagala asal tamu begitu Rajai. Oleh ada matuto di ujungmu diambil ulah-ulah segala. Mololong ulah ulah naringgan, ulah sakar ulah segala. Sebelum kita oleh ada matulah. Moai pe ulah larwanami sudah manusia sima tua di boru nami. Sima tua di boru sianibar manurung si jabat. Gabi Jala Horas. Guru nami. Bere. Gabi Jala Horas. Pariban na mangalap boru si marmata. Mau lihat ma raja nami. Mengabetuk si kobra raja ni dong asahuta. Kiro yang mau mahami. Tugian nama hita use. Sa tulog ng pilingan, hindi horong ni hula-hula ta. Suang sungoni at ka awataraja na ito soribada, nandiyak na dulu. Yun na Maria, raja ni suot na ni. Alay na sungoni, dihita na mardong asahuta, estemptad yung marawag kirikota. Di po ha, adong, nahurang dope, asa tatay Roy, masuara kita. Nga, akhirnya nasi kope, suot na ni. Tupang-umpon na Maria. Jadi boleh temani kamu bonan masahutan kami. Anggo perbedaan aku ketahatai di pengurupio ini namanya yang kerja di masahutan. Tadi suut nami arok kape nahurang nakti. Gabi. Bolo panggali ada kebetulan sian kami estem doi. Unang lupa mo nagsabar ni panggali. Berarti sasak. Oh lah. Jadi di mata mo kamu guru te. Nyata pala biasa ala di biaji. Stem do manjalo ya. Juga di jalan stem to lepas satu. Nah, kau pasang atot. Ayah pengen step doi. Guru step doi nama gula. Wala te madira te ni doa sama nami. Jadi somani maraja nami gulu tu kadong. Nahurang lobi. Andora so tubang urubio. Gulu tu kadong nahurang lobi dia kapak kata utara di lobi ambil kapan di royo. Kau lihat mak gulu tu suadong pera mungkin di pangurubio nama te. Perjolo mak siang kami hasuh tu nanti. Lus marwata te. Kami suut nami. Kupasang kami mak di sakit apa dulu siang peparos sama di batas yang tersada. Itu pengurus, jadi pengurus sektor saya. Jadi siap kita memperang sebagai bata sektor saya akan merawat lagi mata dulu lima lihat kami somon adil tinam sudah semua lima. Jadi mau lihat mak, alam kau biar kami pengurus kota Medan nak kaning lewat. Itu dia nasida, pengurus kota Medan, Daho Ketum, pengurus kota Medan, Moha, Maralus nasida. Mau lihat mak, anak Maralus nasida, suang ni mak, siap kita hasuto, lepas tami mak tuamu, bola tu kadang punguat di hutun dari nangong, bola tu kadang punguan di Parna, punguan di Siparmata. Ada orang sa batu pungguan ala masuk do na buru namin si Sormaduan tupungan si Mataraja Tanjung Merawa
dohot lain nami Bapak Sirio tong lo masuk hubungan di Sumatera Raja dohot lain nami Bapak Geta dihamulai nami teh ala nang sormadoro na buru na burjot molo tu na buru nambe totok lumar jalan nang karani molo tu hamulai nami Bapak Rio do lain nami Bapak Geta molo tu marsugo pe di pasat kami anggaran ni rumah tangga ni pumata lain nami las marhawan nang sormadoro na buru masido bodi mahami sian hubungan Sumatera Raja Tanjung Marawa mulai tema di bubu ni hasuton na budari masuk din na ng hubungan ni Parna Tanjung Marawa. Parna Tanjung Marawa. Jadi mulai tema di kita kebetulan memang sekretaris dan Islam. Jadi ala masuk do inang na tuo nanya hawlokan naon kami anggota istimewa ni Parna langsung bersuhud do pakaton nami anggaran na baktusi sungsungai nang di lain nami naman di Boston ala masuk do tubuhan tuparan ni Raja Tapetua tong malaiku bersuhud ma bakat kami anggaran na tuwa baktusi mulai tema Mula tu kadong dope di bungo-bunguan. Bolo na ano parjulo Bapak Gula ni Huria sa Korea. Satu dua sahuta. Jadi molo sian Huria kami Tanjung Mora kota. Jadi masugu mati haroro di Huriai pasaton nami sosial di Huria doho pelihat duka songoni ma sian bangunan di Huria mulai digoda. Mulai tema dorang sosahat tu Raja di Donga Sahuta. Direkan juang pejuang Batak Bersatu. Ala anggota do di Dewan Pertimbangan Dewan Pimpinan Pusat. Yang nakon ni Denangon upasatan partikur kamu per DPP Dewan Pimpinan Pusat. Oh. Kami mengurut. Jadi siap kami hubungan dari Marada kebetulan nama kita masuk hubungan Nabi di Barsukut di Aronawi dan Sisimahan Pesantun anggaran dan sedoak dan rumah tangga di hubungan Nabi. Pokoknya masih kami hubungan dengan Marada lagi mana? Mau lihat memang buruh, pariban, buruh memang buruh. Kalau gitu sebelum ni Marada maka tahu betul. Tak boleh. Jadi pasatan kata itu Dewan Pimpinan Pusat, ala anggota Dewan Pertimbangan Pimpinan Pusat doang anak ko ni Nangon upasatan pertikilan tahu nggak? Jadi mulia tema di hasutan nami terlebih itu nama katanya nakin ketempatan di mana ketua DPW. Jadi kami mewakili sian DPP molo DPP marsogo do maracara. Jadi overgino do langsung. Oke, berarti tokinai kami maracara sidung acara Ria Raja. Jadi ima hata siap kami pejuang Batak Bersatu sian DPP. Mau lihat di hasutan. Mau lihat mak di DPP. Kebetulan ketua DPD Sumatera Utara saya nggak sendiri. Rak masuk mahita do Sumut Sumatera Utara. DPD di Serdang, DPD Kota Medan, PAC Tanjung Merawa. Rak masuk manut kita di Dewan Pimpinan Pusat. Ini panggilan kami. Jadi kumasa tay marajan Donga Sahuta. Sonon, walau tidak terlibat bangunan dunia nak kira. Alawi ngok neto tak lo tiba mabuka dunia. Wadi hamu hasuhulo. Mungkin jumpa hamu. Aku dari ngotin yan nama saya orang sehat dobe inamon di bapak isi jemta. Ada haru besok ni, ada hamu doon yang jadi so dia mah benot. Mau lihat mak di tiro-tiro na uli na denggen na pinasaha muna. Takas doy memang dohok doy na nangon di na mga ritis sa DPP Tanjung Merawa Kota. Jalan di hatahon doy nangon do tuhawi. Alay songonima araw pangalahona. Nung na dibulus doy nangon di hari parmingguon. Mulutok ipe di pangidurohan namin talububi ba para ni doy nangon. Dan pola ikut pasangadong anak 12 Joy langsung di semua bola tu ubian ini panggilan namin melihat. Jadi kita dapat Donga Sahuta setiap Tanjung Merawa Kiri Kota ada pengurupion nama kuhidana langsung ma anak sekjek mak tanahon dia ma anak sekjek di lumayan
Jadi Molo Pangurupion sian STM Tanjung Morawa Kiri Kota na perjolo peti mati seharga Rp200.000, teratak sa gawang Rp150.000, pagka dito Rp200.000, ambulan Rp200.000, ula kopi Rp50.000, punguma pasahaton namin marsogot sa ₱1,500, itagba dohot martekeles do kami marbeja marsogot, imana langsung do marsogot pasahaton namin kung amo raja di hasugutan namin di haroron namin mapasahaton namin anggaran dasaron dohot tekeles namin. So kani ma siyan kami raja ni dong sahuta. Kung sa kami matuwa mo na hasugutan. Boliate ma di amo raja ni dong sahuta namin. Molo tu ngarong dope. Hubungan na Newton ni natutuan namin. Radi dope amin. Molo be suaro pinasa matu raja ni dong sahuta hindi na maita. Raja ni dong sahuta. Adong nahurak ka ng kinengan. Masalah ambulan asa koordinasi dong kasuhuton tu dong sahuta. Molo na jadi mulai hati mah disebut-sebut ke raja dong sahuta. Molo ambulan ngahu patu pahami ambulan di PPSD. Kau ni mabawa na. Jadi mah doon namin. Jadi boha. Papo na namin. Gawe emang raja dong sahuta. Jadi so kani mah dihita ya mo raja ni hasutan namin. Lalo nga sipol pagkatayot dari raja apa di Borginon. So nari papuhon namin matuha muna. Asa harpangan main na dalam puhuta, banatuk dalam pujabu. Kata pasu, gabi, nauta atay narang rami na kiningan. Apo kamu metong hot martongan di jabu. Matutu. So wali ma siyan kami dong sahuta. Oleh ate ma di raja dong sahuta namin na popo pakatayon nauli tuhani hasuton. Waipe di hita hasuton. Jonjong na ita, rato buru namin. Dorang sowak puhami dia mataraja inata suri pada tupsidu acara dia rajol so untuk bilang pihak muamang raja yang suri pada aladong do hupatu pahami so mo dapat dungo-dungoi di pargonding ni hidung nami asa jolo masih pangalok kita baru be membuat lakat tabi budi maha kasih kami main pe di naung saat kita tukar tikio pangapo pakateo pasal tami ma tuburu nami jumudu. Parjulu sahari mariate mari batarohan namin yang malawala namin na barato patikil tuan yang paburo panabado pasok. Amat raja at ibadah raja na diyan na lulu raja na umarsa na bihami iba raja ni dong sahuda terlumubi bay dia mulai jadi udah naga katulang nabi hukum nami saluhub di haroromuna para dia pasol di dokon dohot yung di mana dia sudah lima raja di udah nami ima di nama dia raja tunggu raja pada di Borginon para julu sahaya di mulia di gudang di pasar rohan nami dihapus saluhub nama raja yang atas ibadah raja nadiat na dulu nama kalian partikian nauli na linggan ima nama niroi dinalaho pasilong ari-arina inong nami naung saur madrubos ang ditong ibagas amang raja inang suribadat raja inong asahuda karumo isyong semeninang gula-gula di sudia kahata paniroyon panuturiyon na pinasa muna ima di bartua ni inong nami nong bostang di pemani bagas nami mau dari gudang mali pasarohan nami siya jadi pangurun ni iba hula-hula yang nyon tuhamuna saluhubna na maniroy kami somanhaga akan naudi na linggan naong pinasa muna asal hono nami somanilok niya dua-dua di komen na ingkir bulong na ibra na at naudi na linggan naong pinasahan niya matarajan ingat pasal ibadah raja nadia nalulu saya ini pasal amat tanah mertua di mata laos disikopi raja di pulau dan nami jadi dalam satu itu langsung bahas itu mengaku bisa duduk persingodok bahasa tangan Tuhanmu
wala di mana dihita nomor 2 dia nomornya dari era super kita sesuatu ini mana cuma selalu bulan nabi oleh sekolah ini satu bulan masuk membangun bagian kita menginginkan bagian nabi atau yang kamu itu bulan nabi dalam postura nabi selalu dengan bahasa guna nabi bahasa kami kita sedang coba melalui orang bantuan yang dari Taiwan atau di lingkungan kami dengan menurut niroha roh nama temuan nalawang ngadu di kamu selalu berulang dengan kerajaan kita harus sendiri makawan niroha apa nauli nak dengan penasam kami raja nabi postura nabi tapi orang berada di mana tuan nabi mempertemuan jauh tidak harus Melihat mah Abu Daud, yang guru nabi bertemu pasal sepangaron